Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini tanggal 22 Mei 2021, Majelis Dzikir Ratib Al-Haddad ziarah ke Jawa Timur, tepatnya menuju kota Probolinggo. Tujuan kita yang pertama yaitu ke makam Habib Husain bin Hadi bin Salim Al-Hamid di Desa Berani Kulon, Kecamatan Keraksaan, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur. Habib Husain dikaruniai umur panjang sampai 124 tahun. Ketika ditanya mengapa beliau tidak mempunyai penyakit, jawab beliau adalah karena beliau tidak ada sedikit pun rasa iri dengki kepada orang lain. Beliau rajin sholat subuh berjamaah, lalu jalan kaki selama 1 jam dari kampung ke kampung di sekitar Merani sambil silaturahmi dan berdakwah. Beliau lahir di Yaman tahun 1862 Masehi. Awal beliau dakwah di Merani, beliau membabat hutan yang dijadikan sarang para penyamun dan menyadarkan mereka. Alhamdulillah, dakwah beliau bisa diterima di seluruh pelosok Kabupaten Probolinggo. Pernah dalam sebuah perjalanan ziarah ke makam Habib Husain Luar Batang, Jakarta Utara, Habib Husain berani dipaksa menyerahkan tempat duduk beliau oleh seorang pemuda kumal. Kemudian Habib Husain berdiri. Beliau memberikan semua uang yang tersisa kepada pemuda kumal itu. Lalu tiba-tiba pemuda itu hilang begitu saja. Pemuda kumal itu tak lain adalah Nabi Khidir alaihi salam. Perjalanan kita selanjutnya menuju kota Lumajang, ke rumah dan sumur peninggalan Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid. Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid lahir di Yaman tahun 1895 Masehi. Beliau hijrah ke Indonesia di usia 26 tahun. Habib Soleh bin Muhsin berdakwah di Lumajang dari desa ke desa selama 12 tahun. Sebelum pindah ke Tanggul Jember, Habib Soleh berkhulwat selama 3 tahun, hingga beliau diperintah oleh guru beliau, yaitu Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sikaf Gresik, agar datang ke Gresik untuk menerima mandat dan ijazah mengemban status sebagai wali kutub. Suatu ketika Habib Soleh berkunjung ke Jakarta yang pada waktu itu sedang dilanda kemarau panjang. Saat melintasi lapangan, beliau melihat banyak orang berkumpul sholat istisqa. Setelah Habib Soleh menengadahkan tangan ke langit seraya berdoa, tak lama kemudian hujan pun turun. Ketika ditanya apa kelebihan ibadah beliau sehingga doanya cepat terkabul bagai kilat yang menyambar, Habib Soleh menjawab bahwa beliau tidak pernah menaruh pispot di kepalanya. Maksudnya adalah jangan membanggakan dunia yang pada akhirnya akan membuat kita malu, dan juga jangan melakukan dosa syirik. Habib Soleh meninggal dalam usia 83 tahun di Tanggul Jember. Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan lahir di Rembang tahun 1914 Masehi. Beliau anak ketiga dari 17 bersaudara. Kiai Haji Abdul Hamid mengawali kehidupan berumah tangga yang tak mudah.
Beliau bekerja sebagai belantik sepeda dan mengayuh sepeda sejauh 30 km di kota Pasuruan. Kiai Hamid sangat sabar dalam mendidik dengan keteladanan. Suatu ketika, ada seorang Habib sepuh yang bertanya kemana Kiai Hamid pergi, karena yang menemui jamaah di rumah adalah sosok goib yang menyerupai Kiai Hamid. Lalu Kiai Hamid memegang pundak Habib sepuh tadi, dan seketika mereka berada di Masjid Nabawi. Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gresik. Beliau lahir tanggal 30 Maret tahun 1869 Masehi di Besuki Situbondo. Habib Abu Bakar belajar di Hadramaut selama 9 tahun, lalu melanjutkan menimba ilmu di Indonesia dan berkholwat selama 15 tahun. Suatu ketika di siang hari saat pengajian di Masjid Jami Gresik, ada seorang pejabat yang datang mengadukan bahwa anaknya hilang. Habib Abu Bakar berkata bahwa anak pejabat itu mempunyai kesalahan dan sedang diikat di pohon besar tengah jalan. Lalu pergilah Habib Abu Bakar dan para jamaah ke sebuah pohon besar. Habib Abu Bakar berseru kepada jin penunggu pohon itu agar melepaskan anak pejabat itu. Seketika, tampaklah seseorang yang sedang diikat. Demi menghormati Habib Abu Bakar, jin itu mau melepaskan anak pejabat itu. تكون فايز والظافر ألا يلا بنظرة ومن أهل السرائر ألا يلا بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر فلا يرضى بنظرة إلى العين الرحيمة تداوي كل ما فيه من أمراض سقيمة وذه دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة ولا يحرص عليها سوى عمل بصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار تفكر في فناها ألا يلا بنظرة وفي كثرة عناها ألا يلا بنظرة وفي كل غناها ألا يلا بنظرة فطوبى ثم توبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة
I am a child who wants to play. Why don't you let me? Yang sing ngomodo niki riyen dugine mriki antawis tahun pinten niki, Pak? Itu percaya Mataram. Dia sinul kaping kalih. Tok sistem Surakarta. Zaman kerajaan Pajang. Pajang. Pajak. Nah niku antarane Sultan kalih Sinun kan sami dedah. Akhirnya dipisah ke Jogja niku. Ya perjanjian diantri. Sultan ku tak bagi tanah nang Jogja. Sak bengi kali. Nah, terus keraton tak bagi separuh. Akhirnya separuh datang Jogja. Sinuwun kesan Ponorogo kembali keadaan kocar kacir. Akhirnya terus nyuwun pindah ten Solo niku. Macet Sinuwun kaping 3. Nah, because Sultan pertama terus saniki Sultan kaping 12 sing Jogja. Bali Solo Sinuwun kaping 13. Ana Sultan kalian Sinuwun kami dedah. Sultan oleh bantuan saking pihak Cina. Ini kan tentu. Nah, akhirnya Sinuwun kisah Ponorogo. Nah, terus diantengke perjanjian namanya Dianti. Dianti niku Prameswari Sinuwun sing kapindah niku. Jadi diarani perjanjian Dianti. Sultan ku tak bagi tanah ana ing Jogja. Sabune kali padha cap jempol wonten ngandhap ringin wilayah enten Sawalego. Ngandhap ringin. Ada Sultan yang gede duluan. Terus lagi kalau disebut kan simbol ringin kan awet. Nah, keraton-keraton kan ada simbol ringin terus tadi. Gandeng yang hasil itu mboten purun derek yang anu yang Sultan dheweke tetep ngabdi kalih Sinuwun. Tapi kalau Sinuwun ora ana rumah Sultan tanggung jawab. Ya, tek milir tembok atau tinggi ya alas akhirnya buka asal itu wilayah Mbak Singomodo ini mau bianan panten Selawi Walas tulisan, Pak. mulai zaman babatan Mbah Nasir itu panten Selawi. Nah niku akhirnya podo babat niko iki nah banding Mbah Nasir iki kagungan ilmu sabda sing itu oleh itu ini kudu sarujuk najang gawe batas niku kan sejarah atas iki akhirnya Mbah Nasir nyandak teken liling tekene diseret liling buang nah ini ku sing Mbah Nasir muni delok gawe niku muyang-muyang gawe batas akhirnya jadi kampung belok gawe terus bener ten niku pilih bener niku wau terus niku wau. Terus nah gandeng Mbah Nasir mun keliling tekan diseret yo ki wates bumi ku sing jero. Nah kuwi sing Jokowi hang kabeh. Ini kan sing ajeng gawe batas ki kowe yo ora kena nganjak batasku. Nek nganti kowe nglanjak resiko iso nggon dhewe. Wah sareng pas londo masuk Indonesia tanah bagi-bagi datang margane masyarakat. Nah, ketika kabeh ada diak milik niku wau sing tanah sing hutan didaku karo Bondo Jamasmono, Slageno dan lot atau di tanah hutan kan boten kena dilong. Nah, gandeng bagiane niku kaplingan niku bakah wates niku wau. Misale niki wates dari Mbah Nasir ini bagian sambane kloso niki. Nah, mbuh ombo kene mbuh ombo sing mriki. Nah, kekuatane garap niku ngantos dukus mriki. Nek garap sing jerone mriki nggih njero. Nek garap jebone mriki jebone to. Dan kena garap niki kan iki. Dan sing garap iki kan mriki resikone nyawa karo dukus mriki. Nah, nek iki garap bakal iki ora ketong misale aku iki nggone wong liya. Terus kula garap iki. Nah, terus mriki kula sewa, nyewa niku mawon. Iki hasil iki urung kanthi entek wonge wis ditas. Jangkah ya Saya itu niku perjanjian. patah. Jadi kadang yang kata kan
sugih luasane terus aku wis ngaji terus wah yo mah cadangan manungsa ora garap top iso tewas untuk sugih kadang kan mau lihat niku rumoso aku wis jadi mana sih dulu ketemu macan itu kudune kan mau sing mlayu kok macane nduk ora ada sing lawan dan ini mana sih itu tangi mah macane sing mlayu wedi karo mana sih lho kok semono kekuatane ing atas so dadi mana sih itu ora kena diwodo ora kena dipaido kan akhirnya di singa wadah di waktu Mbak Nasir niku ndamel masjid jelas sahabat ini kan namanya asal masjid nah sahabatnya setunggal ini kurung ngoten niku suara dan gong riyen dereng tentep gong delok lajeng balang gali takon karo Mbak Nasir menyang endi kancane do pasang suwo karno kan ada niku lho yang kula nonton sing ramen lho kowe kok seneng lah mestine jawabane seneng kok nonton gitu iki jane iki karepe iki ya seneng-seneng hiburan niku wae wong jenenge wong yen hiburan kan mboten kathah lah kene wong seneng panggil kowe panggil saestu lah iki kangge sejarah takoni orang di bojo lah sing ndelok niku dari di bojo dadi bojone gelem ning kowe kudu mari ora kena dadi dek kan ngoten. Nah, sareng dadi bojone wis saiki kowe keluarga ono ndang mlayu bisa kowe ndang gawe omah kono kula dalan isih kula. يحتلف قد طال يا مطلقا أبدا لم يحتلف قد طال يا مطلقا أبدا وما تشاء
يا